When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Derrière palette. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Ouais, on les prend droite. Ok, derrière voiture rouge, ils sont tous alignés. J'en ai eu un. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Là, derrière palette, faut pas la voir. Ouais, j'ai vu. À droite, au niveau des bleus, à droite, au niveau des bleus. Attention à gauche. Ouais, je sais, mais je peux pas faire grand chose. Dans le trou, regarde s'il n'y a pas quelqu'un. Reçu. J'ai pas de visu. Reçu, je prends gauche. En face. En route.
droite. Cyril, derrière à droite. Reçu, pareil. Fais gaffe, ok, je suis dessus. La tête, fais gaffe aux faces, Cyril. Vas-y, derrière palette. Ok, t'as pris. Je suis pas assez. En face, en face. C'est parti! Je l'ai eu! Il y en a un deuxième. Je recharge!